Dam maw Zomi mipihte, i omna ciat ah damkim tek dingin hong lamen ing. Tuni in ah Public Voice Television le Zoland Voice Television ahi zongin ah Radio NUG Awareness Program panin ah hong muak hi ing. Kei ka min Na Lian hi. Tuni in ah kong gen ding thulu in ah thuzau leng, rumors ci-in ah tua tawh kisai tawm khat hong hawmsawn nuam ing. Khangluite in thuhoih thupha kizel hak, thusia kizel baih cih thu, thucin, ahih kei leh paunak na nei uh hi. Ahih kei leh thudang khat ah thuhoih in kong biang kan lo, thusia in mualkua khum cih Zomite in paunak zong nei hi hang. American-te lai-at minthang khat ahi Mark Twain in ah thuman thutakin a khedap a bulh kikalin zuau thu in leitung langkhat tung khin hi ci-in na at ngei hi. Tuhun diakdiak leitung pilna hong khantohna tawh kituakin ah i thuzakna, thu kizelhna manlang lua mahmah hi cih pen i theihsa ciat hi. I zak i muh thute thuman taktak sangin ah thuzau leng peuh a tamzaw kha mai diam? Gam sung buaina a nei gamte a diakdiakin thuzau leng kitam zelhzaw lai hi. Gam sung buaina a nei gamte ah deihna tuamtuam tawh thuzau kizelsak zong tam phadiak hi. A sawt lua nai lo, tuma kum 28 lai in ah leitung a thupiang khat tawh etkak pak lehang, 1994 kum in ah Africa continent a gam khat ahi Rwanda gam ah buaina lianpi khat hong piang hi. Tualgal nasiatakin hong piang in ah Hutu minamte in ah Tutsi minamte a nam bei dingin ah mulkimhuai takin ah hong that mang uh a, hih buaina hun ni 100 sungin ah Tutsi minamte 500,000 panin ah 600,000 le a lang kikal thahna na thuak uh hi ci-in ah kiciamteh hi. Hih zah dong hong tun theihna in radio kizatna na bulpi mahmah hi. Rwanda buaina thu kigen simin mithat radio-te ci-in na kigen liang hi. Bang hang hih bangin piang hiam ci-in mipilte in a kan ciangin ah Hutu minamte in ah radio ngai, tadensa sima gam thu a kante na hi lo uh hi. A hangin ah hih radio le tadensa a thute pen kamdawn a zasawn, thuzau leng a zaksawnna uh hang ahi hi. Media-te ahi radio, tadensa thute pen mun khat pan mun khat, mi khat khit mi khat, a dawl a dawl in ah a luan ciangin ah thuzau leng zah ciang dong hong tung in ah tua pen mipilte in multiple step flow model, media thusunna pan thuzau leng dong ci-in ah na gen uh hi. Media thusuak khat pen a kigen sawnsawn ciang muhdah kam, hate speech ciang na tung ahih man ahi hi. Tua bang dinmun hong tun ciangin Hutu minamte in Tutsi minamte a muhmuhna uh ah thah ding cik zazo nawn lo uh hi. Media suahtakna, press freedom a nei lo gamte, mipite in suak taktak a a genna freedom of expression a om lohna munte, kumpi a semte in ah mipite thu theih ding ciangtan sensa a bawlna gam a teng mipite sungah kamdawn, thu kigen sawn cihte um baih diak hi. Tua gamte buaina hong tun ciangin a kician thusuak ahih kei leh official statement-te sangin ah kamdawn le thuzau lengte pen thungahna bul a nak hong suak zaw uh hi. Tuhun ei khangah social media hong khantoh mahmah hun in ah tangzai tak le a nak tuamtuam panin thu i za thei hi. Ahi hangin ah hih social media-te zong zuau thu le thuzau leng kizelh nadingin ah kizang palai hong suak thei cih phawk tawntung ding hi hang. A ki-uang gen thute, a kipehtawi thute zong tampi tak kizel hi. Tulaitak Myanmar ahih kei leh i Kawlgam dinmun diakdiak ah social media pen i thulakna a nak hong suakta mai hi. Social media ah thuzau leng bangzah in tam cih i theihsa hi. Bangzah in ah bawl ding baihsak, bangzah in ah kizel baih cihte i theihsa ahi hangin ah a thakin ah kiphawk kik saksak nuam hi hang. Rwanda gamte tuahkhak thu panin ah i lak theih ding, i sin theih ding pawlkhat, ei le ei i kidothuai dotna pawlkhat om ding hi. Hih tual sungah gam thu, gamvai tawh kisai i thuzakna bulpi bang ahi tam? Mawhpuak a la ngam media-te pan maw, ahih kei leh social media kiu khat peuh pan ahi tam? Tua sang a suk zaw lai, kamdawn thu kigen ziau, kei leh kamdawn thuzuau gen, thuzau leng peuh ahi kha tam? I vengte gen, i kongte gen peuh ei muh banga a gente i kha tam? Tua ciangin ah sigalna pan, i zusimna pan, i mopawi simna pan cihte panin ah i zakte peuh ahi tam? I thuzakna a nak, a muanhuai mah diam cih sittel phapha dingin ah tuni-in ah kong zawn nuam hi. Thuhoih sang thusia kizel baih zaw hi. Pilvang ni ci-in ah tuni-in ah hih teng tawh awareness program panin ah mipihte hong hawmsawn hi ing. I omna ciat ah Topa'n thupha hong pia tek ta hen. Lungdam hi leh.